Fakta unik burung rangkong. Burung rangkong bukan cuma simbol cinta dan kesetiaan, tapi juga pejuang sejati di langit hutan tropis. Dengan tubuh ringan dan paruh besar yang unik, mereka bisa terbang sejauh lebih dari 100 km dalam sehari. Dia melintasi hutan lebat, lembah, dan perbukitan untuk mencari buah. Paruh besarnya memang tampak berat, tapi justru jadi alat komunikasi, membantu mereka memantulkan suara dan memberi tanda kesesamanya di antara pepohonan yang rapat. Dan tak hanya itu, mereka juga menjaga hutan tetap hidup dengan menyebarkan biji-bijian dari buah yang mereka makan. Bukan sekadar burung eksotis, rangkong adalah penjaga ekosistem, penjaga kehidupan. Yuk follow buat fakta unik lainnya.